Among bages, ada nabuyak iti History Channel ako na numan pa'y adu iti acts of terrorism and violence iti agdama a tiyempo, nakarkaro kano nga adayo idi kalabas. Husto da ita bagis. Nagulib ti tattao idi nagkauna nga tiyempo. Kasla saan nga tao ti panang tartarda iti sabali. Nakaamamus. Wen bagis, ket kunampay adala tao dagiti bombing, mass shooting ken gubat dakkel ti nagbaliwan ti tao. Saan nakasla idi nga adala tamot basit a pagsusupadian ken gubatan. Husto bagis. Ti pagirayan ti biag ti tao itan ket iso ti panagkaykay sa akin kapya. Daita ti pagturturungan ti lubong towards civilization. Wan bagis, no adalam nga agpaiso ket gusto na ita. No idi bagis, ti mararaom, matundi ka rapokon, ti mararaom ti gimong, ket dayta nagulib a tao ang kabalan na pa'y ti pumatay. Itan ket sabali, at adangaraoman ti tao, daytay natakneng, nalintag ken manangisakit. Ala, ituloy mo nga bagis. Isu ti gapuna, nga itan, nga kayat tayo ti maawagan nga peacemaker, wenno mamagkakapya, ngem daytay mamarkaan nga troublemaker wenno kibor. Gusto da ita. Uray siya kay kayat ko tayo nasayod lati pa nagkakadwa tayo. Diyak kayat tiriribok man bagis. Isu nga no, nalaing nga mangururnos iti tao, ket magustuhan da ka. Gusto da ita bagis. Alaki, ituloy mo man. Ketrebeng na lang nga kasta, gaputa ti pakabuklan ti mensahe ti ebanghelyo. Ket kapya, ti kinagpaysuna, maysa ka dagiti makuna nga beatitudes, ket kunana, nagasat dagiti mamagkakapya ta maawagan da nga anak ni Apo Dios. Wen, nangkumot daytan bagis. Ngem aguri ka bagis. Apay nga rod iti sabali apaset ti ebanghelyo ket kuna ni Jesus. Asaan nga kapya ti inyeg ko ni diket panagsisina. Kasla kumontra mo dayta bagis iti mensahe a kapya. Kastoy dayta bagis, dumngeg ka. Alang rod, dumduga ka. Adda ngamin paggidyatan ti kapya nga aggapu ken Apo Dios ken ti kapya nga agtaod iti tao. Ada pagidyatan da ko ng bagis. Kasano dayta? Kastoy kaadwan na ngano kunata yung adda kapya ket dayta ket bunga ti panagpipin na busoy. Aramideg daytoy ket aramidem dayta agpin na busoy ta. I'll scratch your back and I'll scratch mine. Wow. Di kadit kasta bagis. Kasto taman ang bagis. Quid pro quo. Kasano mo ti kapya ni Apo Dios? Kastimot dayta kabagis. Ti kapya nga aggapu ken Apo Dios. Wenno peace of God, peace of God. Ket sabali ti pagbatayan na, saan nga pinabusoy, saan nga I'll kudkud your bukod, and you will kudkud my bukod. Saan? Saan nga kasya, pare? Okay, nga rod, ituloy mo man. Ti kapya niya po Diyos, kat agbatay ti kinapudno, kinataknang, kinayat. Ti kapyang agtaod ken Apo Dios ket agbatay ti kinapudno, kinataknang ken ayat. Ilawlawag mo man bagis.
Ni kita diya ganda sa agobertik di bangir. Guru ka. Bagais, tuloy ko. Ti tao nga managayat ti kapya ni Apo Diyos ket aramiden na ti maysa nga banag gaputo day takot tumutok nasayaat ken naingkalintegan. Asaan ket agapu ta isu iti pagsayaatan mo no pagimbagan na. Iti kayat asauan bagay. Ket saan nga amin abanag ke mabalin nga arigluan latan o dayta ket maikontramet iti linteg wenno moralidad. Kasta kade? Correct, bagais. Ket no dagiti managayat ti kapya ni Apo Dios ket suruton da dayta. At danto dagiti sitwasyon nga di da umanugot iti saritaan nga mabaliawan ti kinalinteg kindayaw. Di tatayo nga awaten ti kuna ni Jesus. Saan nga kapya ti inyeg ko no di ket panagsisina. Saan aga po takayat tayo nga awan tiriri ket kumanununong tay latan uray numadi kasta kade? Gusto, bagis. Kas pagarigan ni bakat mo. Apay ni bagat ko bagay? Di kat maestra ni bakat mo. Ay, Ayaw una. at damat masteral degree na pa. Wan bagay. Kas pagarigan. Ayaban ni Apo Supervisor, ijay Division Office, kat kunana, Lydia. Di ba Lydia tinagat ni bakat mo? Wan. Gusto. Lydia. Adda bakante nga para principal. Kat kayat ko nga sika, ti makaala. Wan bagay. Qualified na bakit ko ah? Gusto. Di kad maragsakan ni Mrs. mo ta. Amo na mo't na qualified. Kat adumot ti experience nan. Sapay nalayang pa yung agisuro. Gusto bagay. Yung kastoy ti inayon na po supervisor. Adi, bagay kung sakit ti agusar ti barong agot si bagaya. Ay na po. Bribery daytan bagay. Well, mawata mo, pagturungan ti sa una. Ay na po aya. Anya nga ron taramidon ni Mrs. mo. Awatin nakadi, di kina principal. Kat agpasuksok, ure na muna nga qualified, uno sikadan na ni supervisor. Narigat bagay. Narigat. May turod na kadi nga ibaga, Ma'am, kayat ko aday ta nga pwesto ta qualified akmet. Ngam no adda sa bali nga saritaan akit sa anak nga mabalin. No aramidin na ti kasta bagay. Saan lang adi na maala jay pwesto ti kina principal no diket pasisingan danton. Dayta pangarig nga inusar mo bagay. Ket pudno ang mapaspasama. Ngam kaadwan na ket sumurot dalatan iti ayos taawan daktakes ken pagsayaatan da paymet. Sapay no sumikad da ket amangan no maikat da pay iti trabaho da. Dagiti mangitan dudo iti kapya ni Apo Diyos ket mabalin nga mapaksyat da iti trabaho, maisinsina da ket may babain da pay. Wan, iso ang narigat itumubtubngar, sumurot kalatan. Dahita ti mapaspasama kiti agdama, bagis. Ngam no bilang konsuelo, saan lamad nga ita? Uray idi unana nga tiyempo kastamat ten. No tumubngar ka, dakas ka. Ay, una bagay. Biyag mo met, ti agpagad, no sumabsabalik ha. Idi tiyempo ti daan nga testamento bagis ket at damot dagiti natured nga tumubngar iti madi a sistema. Isuda dagiti makungkuna nga propeta. Sanda nga mabuteng nga agsao iti pudno, oray no pakairurumunanda. Ay, una bagay. Nangagkudaytaan. Kas pagarigan ni propeta Jeremias.
anya mo ti istorya maipanggap kan propeta Jeremias kabagay. Intin nagday ti Bito ket nga ni natay. Anya? Apay kuma? Anya nga ti basol na? Paiso dayta. Gapu iti panagsauna ti kinapudno bagay. So dyan intin nagday ti Bito. Kasano dito bagay? Binilin ni Apo Diyos ni Jeremias nga mapanaballaagan ni Ari Sedekia. Apay kuma? Gapu tarauten ti Ari ti Babilonia, ti Judea, ket nga rod masapol nga agbakwit da, ket panawan da ti pagarayan. Wala ya bagay? Dimngag ka din ni Ari Sedekia? Dakkel di panagtalag ti Ari ken Jeremias, ngayon ti problema bagis ket dagiti advisors ti Ari. Apay ka di bagay? So dati nang sugsug iti Ari ti Madi. Kunada, iti kasta nga panagsarsarita ni Jeremias ket makapaupay. Sino pa yung soldado ti mayat na makigubat? Nood na may bagbaga nga naabak tayon. Awana na, ma-demoralize dan. Kasta ti kunada. No arigam ket addam rason dagiti advisors angaron. Agpaiso, nga ti mensahe nga endanon ni Jeremias ket saan mo't nga patta-patta. Iso da ita ti pudno nga mapasamak. Taiso nga ron timbaga ti Diyos king kuana. Ngam di mo mamati dagiti advisors king kuana. Ang kaday. Saan da nga pinatpati ni Jeremias bagis. Kunada kit di paya nga iso ket traidor. Saan nga patriota. Suga po na nga inyawat ti Ari kadakwada. Ako. Ket ison intapok da iti bito. Kasta kaday. Wun. Natay kuman no awan na pan nakisarita ti Ari. Ket nagbabawi ti Ari. Dayta ti magunguna ti sumort iti napaypayso a kapya nga agbatay iti kinapudno ken kinalintag. Wen bagis. No nagtaltal na lakuma ti propeta Jeremias. Masaya at kumamot ati pinagyag na. Usto bagis. Nasayaat ko mati pinanagnangam no kasta tinarabid na ket kinalikodan na mutten ti kinapropeta na ti agsaoy ti kinapudno. Wan mat Dayta ti ganabon ti agsao wenno mangitakder iti kinapudno. Kastamat iti napasama kin Apo Hesus. Intakder na ti kinapudno, justisya kin ayat. Dayta ti ginapuna nga kinagura dagiti agtuturay ken namarkaan nga rebelde. rebelde ken riribok dayta ngagpayso ti pamasulda king kuana. Wen ta ginunggun namot ti status ko, winagwag na guys. Ako, Kas pangarigan, inabog na dagiti komersyante ti templo ket kunana. Pinagbalin niyo matan nga tiyandan ti balay ni amak. Kunana kadagiti agtuturay, pagbaklayin niyo dagiti tattao iti nadadagsen nga karga, ket diyo pa ingato ti tamuduyo nga tumulong kadakwada. Isod gapuna nga nailansa iti krus ni Apo Isus. narigat at talaga iti mangitakter iti pupudno a kapya ken ornos anya. Narigang agpaiso, ngam di ka din sasayat nga dahita ti ikagumaan tayo nga gunuden, asaan kat ati sinsinan kapya ti kampusanto, nga saan mo't nga mangtud pudpud no ragsak ken talged. Wen bagay, mayatak iti dayta. Thank you manen bagay, kadagita kapampanunutam. Awan amyanan na bagay. Ne, amyanan ayan na nga iti abagatan laot kendaya. Iso pa yan natap mo, kompleto ti panagyaman mo. Bagay, malagip ko gayam. Yan na bagay. Agpakasarak di barok itong December. Ay, nagsiyatan. Kano? Ke itong December nga bagay. Kaya't kukuma si kati maysa kadagiti sponsors wenno ninong
Ninong, ay kat pakaidayawak. Laon ay bagis no, may karyak. Wan bagis, si kamang ti kayat ko. Areglado bagis. Bagam to kanya karot at tipit sana. Wan bagis, dayta kuha bagis. Bagim tuman la jay kalantanganan. Kalantangan ko ng bagis. Wan bagis, paglayon jay pangsangaili tayo. Bagis. Mati ka di mabalin aya nga daytay langin awansara na ti bagi. Dayjay kuman bagis, uray la quid pro quo kunak mo. Embaga kaya dayay. Ay susapo. Alam mo nga ro dun bagis.